Malɛ. Dee lar a liak tɛ Kuoth ɛn ci kɔn jak bi kɔn ba kɛ mal kä bi kɔn but kɛ mal wi̱i̱ di kɔ̱kiɛn. Dee kɔn Kuoth Nhial lar tɛth luaac mi di̱i̱t kɛ jɛn tɛ lua̱ŋ kɛ jɛn tɛ buɔ̱m. Dee yɛ lar ciötdä cualɛ Nyandiec Maŋök. Gua̱a̱th ciɛŋädä min ciɛŋä ta̱a̱ Gambɛlɛ kä Ethiopia. Dee lar a liak tɛ Kuoth. Cä ben kɛ yɛ kɛ ŋi̱i̱c ɛn kɔn a lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɔn ji̱ Seventh Day Adventist. Cä ben kɛ Sabbath School buk ja̱ cua lat kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ bia ti tɔt ti bia kɛ liŋ. Ŋi̱i̱c ɛn wäl kɛɛl yɛn. Jɛn te kɔn thi̱n kuɔ la Sunday la cäŋ kä kɛɛl mi lo̱ni cäŋ kä kɛɛl. Dee lar ya liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn. Canɛ Kuoth dan la tɛth luaac canɛ pal. Jɛn mi tɛl gɔɔyɛ rɔ Kuoth mi gua̱n cuŋni a liak ɛmɛ wëë kä ji̱ ka mal bi wä kɔ kɔn nɛy diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ ciötdu kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Dee kɔn lar a liak tɛ Kuoth. Ɛn ŋi̱i̱c ɛn wäl kɛɛl yɛn. Kuɔ la cäŋ kɛɛl. Cɛ tha̱a̱ŋdɛ tha̱a̱ŋ nɛnɛ buɔ̱m luaac. Buɔ̱m luaac nɛnɛ tëë kɔn tëë tɛ̈r kɛ ko̱r. Kɛ ci Kuoth kɛ moc kɛ buɔ̱m luaac cäŋ ci kɛn wee tëë dee kɛn thöl kɛ läni. Mɛ lät kɛnɛ bi Kuäär Kuoth Nhial bɛ kɛ jiac nhial. Ɣöö Kuäär Kuoth Nhial jɛ la ti diaal rial kɛ jɛ nɔ. Dee kɔn jɛ kä buk Jacua ciök 22 bɛth 1 wä kä 8. Ruac ɛn latdɛ ɛn buk Jacua mɛ. Latdɛ ni ta̱a̱ yɛ ci Jacua a ben tɛɛr ko̱r kɛnɛ gaan mani. Mëë ca kɛ bɛ luäk ɛ ko̱r ɛ ji̱ Rabia kɛnɛ gaat kɛ ji̱ Kɛnyɛ ca̱ŋ tha̱a̱ŋ Manatha. Mëë ci ko̱r thuɔ̱k ci Jacua kɛ jiök i̱ tuɔɔk bia kɛ loc kut gaankun rɛy kɛmnikun kɛ ɣöö cia nɛy bɛ luäk. Ci lo̱c kɔ cikɛ tɛth cɛ rɛ kɛ lɛ tɛth kä luaac lar kɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö cikɛ ti ŋuan jek rɛy ko̱ri ti ci kɛn kɛ tɛr kɛ gaan manikiɛn. Cikɛ cuɔ jek kɛnɛ rik. Wa ci lɔcdiɛn cɛ tɛth kɛ rɔɔdiɛn. Ɣöö jal i̱ jɛl kɛnɛ rɛy duaar wädiɛn kä Kanan. Wa jɛn ta̱a̱n tɛɛ kɔn bä tɔkɔ rɛy riŋni rɛy cucä. Ni tin dee kɔn thi̱n duundɛ bikɛ thuɔ̱k kɛ ben Yecu Kritho. Bikɛ thuɔ̱k kɛ ben Yecu Kritho. Ci Jacua cɛ gaat i̱ jiök i̱ tuɔɔk bia loc wi̱i̱nikun dee bä yɛn thi̱n. Dee kɔn ɛ jek bä kä Jacua ciök 11 a wä kä 18. Dee kɔn ɛ nyɛk ɛ jek kä Jacua ciök 14 a wä kä 10. Kɛ Daniel. Kɛ dee kɛ duɔl ciek 2 bɛth 14. Dee kɔn kɛ jek thi̱n kɛn buɔ̱ŋni tɔ̱ lat kɛn i̱ ta̱a̱ yɛ ca gaat Israel rɔɔdi te rɛy duaar kɛ jɛ kä tɛɛr kɛn ko̱r. Kɛn ji̱ wi̱i̱nikiɛn tëë thiɛɛkɛ kä te Kuoth kɛɛl kɛ kɛ. Amäni jal ɛ jäl kɛ kɛ te Kuoth kɛɛl kɛ kɛ. Ɛ kɔn lar a tuɔɔk a liak te Kuoth in di̱t ni jɛn. Ɛ wa ta̱a̱ da̱a̱n rɛy riŋni. Mi ŋäth kɔn Kuoth Nhial dee ri kɔn jakä ti̱ti̱ani. Ɛn ɣöö nɛnɛ bä kɔn bä rik ɛ kɛn jäl kɔn jɔkdiɛn ɛ ciɛ mëë ci gaat Israel kɛ jäl kɛ rik tëë tekɛn thi̱n. Duundɛ ɣöö tekɛ guut, tekɛ guut mi bikɛ guut kɛ jɛ. Kɛ ben Yecu ŋäth kɔn ɛ ti diaal ti bikɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi bi ŋuɔ̱t thi̱n. Dee kɔn Kuoth Nhial lɛ lɛ tɛth luaac ni ciaŋ gua̱thni diaal. Ɛn ɣöö thil ram bi dɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil mi ja̱kɛ bɛc. Mäni ɛn gaan mani kɔn cikɛ bɛc bɛc ci kɛn kɛ jak. Kɛ ɣöö te Kuoth kɛɛl kɛ kɛ. Thia̱kɛ ɛlɔ̱ŋ mɛ kɔn bä kɛ ɣöö te Kuoth kɛɛl kɛ kɔn. Bi kɛn thia̱k kɛ ri kɔn diaal in jɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in tämɛ. Wa ci kɔn lɛ guic ni kɔn. I̱ guic kɔn rɔɔdan to i̱ ŋak i̱ jiɛkɛ, i̱ ŋak i̱ gɔaa, i̱ ŋak jiɛkɛ. A kɔn ku guic ni ta̱a̱n tekɛ Kuäär Kuoth Nhial in ɣɛl gɔɔydɛ rɔ. Ku ŋäth kɔn i̱ ci gua̱a̱th in ca ya̱c kɔn kɛ Kuoth Nhial ci kɔn thia̱k kɛ ɣöö banɛ wä thi̱n. Ci ni̱n kɔn cikɛ thia̱k kɛ ɣöö banɛ wä. Dee kɔn la raar liak tɛ Kuoth di̱t ni jɛn. Banɛ pɛr in gua̱a̱mɔ, banɛ pal. Jɛn mi rɛl gɔɔydɛ rɔ, Kuoth mi gua̱n cuŋni. Tɛn kɛɛl kɔ, Kuoth puɔrä min di̱t ni jɛn kɛ ɣöö ti diaal luaŋ kɛ rɔɔdiɛn kä ji̱, Kuoth puɔrä min te nhial gua̱di̱nä. Mi te kɛɛl kɛ nɛy diaal Kuäär Kuoth in gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔ kɛ ɣöö nɛy ni te pua̱ny ti bɛc pua̱nykiɛn jakä gɔw Kuäär Kuoth in gɔaa bi ji̱ nɛy ni te rik pua̱ny ci lɔckiɛn jakä tɛth Kuäär Kuoth in gɔaa kɛ ɣöö te luath wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Thilɛ jɛ luɔt Kuäär Kuoth in di̱t ni jɛn tɛn kɛɛl kɔ. Ŋuan diaal luaŋ kɛ rɔɔdiɛn kä ji̱, ciötdu, ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.